Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller maache mir mat iech zesummen e Let's Play. A wëllkomm bei der Folg Nummer 25. Sou, lescht Kéier si mer jo just an dat eent Haus erakomm. Okay. Esou vill Interessantes war och erëm net do. An hei war jo guer keen dran. Okay, mee hei war awer d'Haus vum... Wat schonn erëm? Aldrich, war awer guer keen Aldrich dobannen. Okay. Äh, da géif ech soe bleift eis just elo grad iwwreg fir d'Arena ze maachen. Wéi sinn eis Pokémon drop? Okay. Ma da gi mer mol eng Kéier mol bis eran. Okay. Stol-Pokémon. Äh, da géif ech soen, setze mer mol direkt eise Panferno als éischten. An da leeë mer mol lass. Okay, hartnäckig. Oh, oh, mega. Okay, den éischten ass mol besiegt, mee déi si wierklech hartnäckeg. An eise Gastrodon krut grad Level 34. Okay. Da musse mer scho mol direkt eise Panferno hei heelen. An da kucken ech mol eng Kéier ob ech näischt hunn fir hien ze verstäerken u sech. Okay, net wierklech. Äh, sinn u sech déi Flüssen hei. Ah, okay, cool. Ok, witzeg Effekter hues de hei mat deene Placken erop an erof. Ok, erëm e Stalos. Mir probéieren dës Kéier elo Nahkampf aus. Okay, top, top. Ah, cool. Eise Knospi krut grad Level 32 an de Pudox Level 33. Top. Na, kënne mer mol hei weider goen. Okay. Cool. Also ech muss soen, dat ass bis elo, ech géif soen, déi coolst Arena, déi mer bis elo hei gesinn hunn. Okay, hien huet just den Onix. Ok, en benotzt nëmmen Onixen. Ok. Na, eise Panferno Niveau 38, cool. No, mol eng Kéier een Trainer, deen nëmme Steen hat. Ech sinn iergendswéi erstaunt. Ech hat elo geduet, dass een hei gréisstendeels, respektiv dass een ëmmer géif op Stol-Pokémon kafen. Mä ech mierken, dass Onix awer iergendswéi e grousse Favorit vun deene Leit ass. Mä well en Stall ass. Nee, wat? An Luxtra och elo op Level 38. Top. Erziel mer eis just kuerz hei. Jo. Ah, mer hunn u sech just een Ether. Jo, da musse mer déi jo scho bal op Nahkampf benotzen. Ah. Okay. Eppes komplett aneschtes. Dat geet elo hei an eng ganz aner Richtung, dat doten. Ah cool, also nix wat Level 35. Jo, dat war elo e bëssen weird soen ech elo mol. Komplett en anere Typo par rapport zu dat wat iwwerhaapt hei an der Arena gefrot ass. Ok, ech huele mol un dass dee rouden hei da wäert eis elo bei den Arenaleader bréngen. Putain, richteg cool. Kann een nach eng Kéier erop an erop kommen? Yes. Cool. Also ech weess net wéi et iech geet, mee ech fannen déi dote Saache wierklech wow. Ech mengen dat sinn ëmmer déi Klengegkeeten déi d'Spill wierklech esou faszinéierend maachen. Kucke mer soss elo nach eng Kéier eis Pokémon. Misst dann mol klappen. Probéiere mer mol eng Kéier hei. Den Adam oder Adam. Okay, 3 Pokémon huet en. Bronzel. Okay, Stol Psycho, wann ech mech net ieren. Dat kéint eis geféierlech gi wéinst de Psycho-Attacken. Ah. Okay. Okay, dat huet eis dräimol näischt gemaach, déi Lichtkanone. Ass nix Stalos. Okay, maja, dann lass mol kommen. Stalos Level 36. Oh. Dat gëtt elo ganz interessant. An hien däerf ugräifen. Oh, mat Äerdbiewen, mir sinn direkt fort. Keng Chance. Bei Äerdbiewen. Ah, dat gëtt elo schonn e bësse méi kniffleg. Ech gi soen, mir benotzen. Hm. Ech gi soen, mir benotzen einfach mol eng Kéier eise Knospi an dann heele mer eise Panferno. An dann, soubal eise Knospi dann eben, ech soen elo mol, verstuerwen ass, da kënne mer se, oh, oh wierklech, nëmmen nach ee Beleber. Ah, hunn ech mech hei wierklech net preparéiert. Dat ass mies. Dat ass mies. Ech gesi kommen, dass mer hei verléiere wäerten. Zemools wann de Stalos hei scho permanent säin Äerdbiewe benotzt. Ähm, mir benotzen elo mol einfach hei de Gastrodon. Äerdbiewe misst mer dräimol näischt maachen. An komm mir probéiere mol eng Attack géint hien hei aus. An eben Aquavella. Uh. Aqua, also Äerdbiewen zitt eis awer och nach relativ vill of. Obwohl mär och Typhus gestengt hunn oder sou. Mee net schlëmm, mär hunn d'Stalos elo grad hei besiegt. Ech muss do einfach, voilà, Gastrodon Level 35 an Panferno Level 39. Ech muss einfach méi oft menge Pokémon hei vertrauen, wéi gesot. Volteros, Volteros, ech weess elo net wat fir een dat war, ech loossen einfach mol weiterkämpfen. Säi leschte Pokémon, Volteros. Ah, okay. Okay, okay. Ähm, ja, da gebe ich so, benutze mer hei Aquavella. Ah. Aber dës Chance kréie mer nach verwirrt. Ne, ah, nësst grad eng Noss, eng Beere. Domat wäert en sech genau heelen. Da wat. Komm mir heelen eis mol eng Kéier mat Genesung. Vläicht musse mer net mol eng Kéier Pokémon tauschen eriwwer op Panferno. Ech géif soen Gastrodon kritt hei awer och hie besiegt. Ah, net. Egal, elo sinn ech erëm voll geheelt. Voilà, elo ass en och verwirrt. Top. Mat e bësse Chance schléit en sech selwer. Ah, awer net. Okay, da sinn ech mol gespannt. Ah, schued, dass Lehmbrühe verfehlt. An benutzt Lichtkanone. Dat hat lo. Ah, och net. Okay, ech hat gemengt, dat misst elo e bësse méi ofzéien. Äh, probéiere mer nach eng Kéier Lehmbrühe. Endlech. Voilà, top. Eise Gastrodon huet grad hei äh, säin Voltreon, war dat esou, besiegt. An äh, jo, ech si grad u sech mega erstaunt, dass eise Gastrodon dat wierklech fäerdeg bruet huet. An eise Pudax krut e Level up, Level 34, top. A mer hunn, wéi gesot, Adam, respektiv Adam besiegt. Ok, cool. Dat ass eise sechsten Arena-Orden, dee mer elo hei gerett kruten. Respektiv mer kréien en elo. Zack, cool. De Minnenuerden, ok. A mer kënne Stärke elo mëttlerweil iwwerall asetzen. Ok, a Pokémon bis Level 70 héieren héieren op eis. Ok, mir kréien wéi üblech Sticker vun him an TM 91 wäert bestëmmt Steinkante sinn. Ah nee, Lichtkanone. Ah jo, Merd, stëmmt, hien hat et jo zwee, dräimol benotzt. Ok, cool. Naja, da maache mer eis op de Wee fir raus. Jo, et huet mer leed, mee ech konnt et einfach net si loossen. Ech fannen dat ass sou cool gemaach dat ganzt hei. Also ech muss wierklech soen, déi sechst Arena war wierklech, respektiv ass déi coolst Arena vun se alleguerten. Ah jo, de Barry. Ah, lo gi mer zesummen an d'Bibliothéik. Ok, Barry. Ech war schonn. Mee bon, ech wëll him elo net soen, datt ech scho virun him héchstwahrscheinlech déi eng oder déi aner Infoen erausfonnt hunn. Loosse mer einfach mol eng Kéier de Barry dat. Ah, wéi? Ok. Hm, ok, dat heescht mir wäerten dann eenzel bei séi musse goen. Ok, dat heescht elo nom sechsten Arena-Orden fanne mer mol eng Kéier eraus, dass de Barry, esou wéi en ass, wéi ëmmer, esouguer aus dem Labor erausgestierzt ass an net mol eng Kéier Pokédex matgeholl huet. Kee Wonner, dass de Barry Problemer huet. Ja, voilà. Jiddwer vun eis soll ee Séi virhuelen. Ok, d'Lucia geet op, Lucia geet op de Séi vun der Wourecht. De Barry geet dann op d'Séi vun der Stäerkt. An dann reizt en och nach an deem seet ech kann esou se staarken Trainer domadder wor. Ah ok, hien huet schonn de Barry, also hie weess wéi en tickt. Ok, de Séi vun der Kühnheet. Ok, wat ass elo lass? Dat war dach grad en Äerdbiewen, dat doten. Elo sinn ech mol gespaant, wat elo grad geschitt ass. Dat ass nämlech net normal. Immer nach d'Nachbeben. Ok. Naja, da gi mer mol eng Kéier séier kucken. Oh, wierklech? Ok, schued. Scho fäerdeg. Ma ech hoffen dat Ganzt huet iech eise Partner Le Réservoir net vergiessen, 30 Grand Rue an der Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!